Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut kattuffiat. Immaqa tamaviaaruteqaraluarlunga allat tamaviaarlunga. Ja, unammisussanut arnanut aallakaatineqartussamut tikilluaritsi. Tassani unammissapput GSS 1 Nuumminngaanniit unammissallugu AVI Maniitsuminngaanniit. GSS 1 qernertunik qalipaatinik atisaqarpoq. AVI-lu tungujortunik tujuuluaraqarlutik. Tassani dommeriussapput Paarnannguaq Jakob Inalu. Dommeri. Kursuseqataanikuupput aamma nutaat. Sekretæriussapput Elnakkut Sofiannguaq. Tassa uani GSS 1 arnat taakkunani pulatta illit kina kikkut immikkut tassani arsartunik taasinnaavigit immikkut maluginiagassat. Siullertut takusara Karoline Rosing Larsen, siullertut immaqa taanna sivisunerpaamik volleyballertartoq assigiinngitsunik ullut misilittagaqartuarluni kivitsisartutut, anaatsipatitsisartutut, tassami tamaat isigalugu immaqa tamaat sapinngilaa. Taava, ja, ilisarnartorpassuugami uku atit, qangali volleyballertareersut arlaqaramik. Klubbi taanna atini ilisarnarnerpaanik peqarpoq. Taavalu nummer 9 Karina. Karina aamma taanna saamiulluni anaasilluartaramiuk arsaq assakkortuumik inuusukkaluaqaluni. Taavalu aamma Paninnguaq Larsen aamma taanna immikkut maluginiagassaassaaq. Ja, AVI arnat illit uani kusaani kikkut maluginiagassaraat. Ja, 8, Nunnu Kreutzmann. Uku aamma taava inuusuttuaqqat Ajaana, Margit Zeeb, taavalu Inaluk, Tina Maria, Aila, Kuulaja, taava Pernillelu. Imaattoq meeraallutillu sungiusaqatigiittaramik. Taamaammat pissanganartorujussuuvoq. Pernille Møller imaattoq, Pipaluk Mølleriuna 14. Imminut ilisimalluarput taakku, ja, arsaattut. Kisianni illoqarfimmi allanut najugaqarput massakkut atuarnertut pissutigalugu. Taamatut naluara qanga kingullermik taamatut imminnut naapissimanersut ataatsikkut holdit unammillutik. Kisianni ippassaq takuarput unammilluaqaat. Aasiaat volleyballertartuani ajugaapput 3-2-mik ippassaq. Tassa unammineq pissanganartorujussuusoq aallartilluarpata tamarmik. Unammisut pissanganassaqaat. Ja, soorlu naligiiffioriataannaasoq. GSS akuugaanerupput uku qangali unammisartut taavalu Unammisartutoqqat panitit ilagalugu unammilersut arsaqarput. Ataasiinnaanngilaq. Nummer 4, ja. Pilunnguaq, panini unammeqatigissavaa aamma. Aamma Karu. Aamma panini unammeqatigissavaa. Taava Kulunnguup. Kulunnguup aamma panini unammeqatigissavaa. 26-lu. Taavalu, ja, 3, 4-lu. Etsiuvoq Karu, pania. Aajuna nummer 9. Taakku meerariaallutik unammissapput. Taava illuatungaaniittut AVI-kkormiut inuusuttuaraanerupput. Inuusuttuartai amerlanerupput taava inersimasut ataaseq marluk. Pingasut inersimasortarivai sinneri inuusuttut. Tassa imaappoq 18, 20, 21, tamakkuninnga ukiullit. 18, ja. Kisianni misilittagaqalereernikut Danmarkimut unammiartortarput aammalu Canadamut. Una takusinnaavat Elna. Kisitsisinik ingerlatsissaaq sanianiippoq Sofiannguaq. Sekretæritut atussaaq. Taanna aamma dommerkorteqataanngilaq. Ja. AVI tassa ilisarnaataa illit aamma atorluarnikuusimassavat. Ilaana, ilaana. Qangarsuarli tassa taanna AVI-p ilisarnaatigivaa. Aallartilernermi atorneqartuaannartoq. Ukiorpaakkuluun. Ja. Ja. Tassa imatut utaqqisarput dommerit siggarnissaannut ataatsikkut aatsaat. Dommerit siggartinnagu isertoqaqqusaanngilaq. Ja. Arsaattunik. Tassa unammisussat pissanganassaqaat GSS 1 aammalu AVI. Uani GSS aallartinnerani takusinnaavarput Karu, Paninnguaq, Ivalu, Iita, Nuka. Imminut taakku ukiorpassuit sungiusimanikuupput. Ukiullu arlallit ilai uninnganikuullutik. Taava aana inuusuttortaat nummer 3. Tassa Pilunnguup pania. Tassa imaappoq imaassinnaavoq taktikkerigaanni, misilittagaqarnerit taakkua arsarneq aallartillualaariarlugu taava inuusuttortai isillattaalerumaarput. Ja. AVI-milu inersimasortai marluk sinneri inuusuttuaqqat aallartipput. Tassani. Ja, isiginnaarluarisi pointi siulleq GSS-ip pissarsiarivaa, tassani aallartitsissaaq Karoline. Karu. Tassa Ivalu anginermini anginini atorluarlugu taamaasillugu qeqqanut spandimik taasartagaani nakkartippaa arsaq. Una anaasisoq AVI-mi aamma ukiorpassuarni volleyballittartuuvoq. Nukannguaq. Taanna aamma uninngalaartarluni aallarteqqittarluni. Massakkut isersimaqqaartuni ilaavoq. Aamma misilittagaqarpoq. Tassa Paninnguup arsap patitaa arsaaffiup avataanut pisimmagu. AVI aamma ataaseraarluni pointeqalerpoq. AVI-mi arsamik tunioraasuat massakkut 13-i. Kuulaja. Aila Kuulaja. Saamiugami taava 19-i qaninnermiikkaangami tassa iluaqutigisarpaa saamimminik. Tunniussinani kisianni massersinnaasaramiuk. Uani oqalulluarnissaa aamma pingaaruteqarsuataarpoq paatsooqatigiissanngikkaanni. Ja. Arsaq uteqattaarlualereerpoq pissanganaq unammineq ingerlalluarnerani qanoq naligiiffiutigissavamita. Tassa nunnup aana arsap patitaa. Ja, arsaaffiup avataanut pimmat GSS arsaq aallartittussanngorpaa. Unammisut naligiipput tamarmik marloraarlutik. Tassa soorlu Kivitsisartutut immaqaluunniit aappassaani arsaq tigugaanni tunorpasittumiilluni taava uagut iluaqutigisarnikuuarput 3 meteri tungaanut arsaq tunniutiinnarlugu nitsinuunngitsoq. Nitsinooraangatsigu saassussisussaq arsamik patitsisussaq arlaleriarluni kukkusinnaasaramiuk. Uani takuarsi nitsi attorluaraluarlugu paani illuanoortarsaq taanna akuerisaavoq. Nitsi arsaq attoqqusaalernikuugaluarsaavunga ukiorpassuarni massakkut. Nuka Geisler anaataatilluarlugu. Aallartitsissaaq Paninnguaq Larsen. 5-2 GSS 1-imut. Tassami Paninnguup arsamik aallartitsinerani aamma arsaq. Taakku aallartitai ilaanni takisuusarlutik ilaanni naanerusarlutik taamaalluni aamma oqarsinnaanngilagut uungaanagu saavertarpoq. Uani takutippaa arlaleriarluni assigiinngitsutigut takissusilerlugit aallartittarmagit. Uani arriillisinnerani takusinnaavarsi nunnup sakkukitsunnguamik taasarparput pulorperlugu inissippaa hæverip tungaanut. Taanna akunnattoortitsingaatsiarlugu pointinnassutigivaat. 3-5. Aallartitsisuulluni Katrine. Nunnullu takanunga linjamut titarneq malillugu ammut patissinera taanna torrallallugu inissippaa teqeqquami. Taamaasilluni AVI sisamaraarlutik. Tassa hæverip tunuaniinnera atorluarpaa. Siumut aallalaareerlugu. Hæverip tunuaniitsillugu ila tassungaarlugu pitsaasaqigami. Akunnattoornartarami. Hæverip aappassaani tigusisussaasoq akornuserlugu. 5-5. Katrine aallartitsissaaq AVI-minngaanniit. Tassa Karo GSS-imiittoq aamma arsarluartarnikorujussuuvoq, hæveriulluartarlunilu aamma uku saassussisarfiup avallerni inissisimasarluni. Taavalu aamma pissinnikkaasarnini aamma tassa assut iluaqutigisarnikuullugu. Massakkut hæveritut atorneqarpoq uani. Aamma ajoquseqqanikuugami takusinnaassavarsi immaqa seeqquteqartoq. Seeqquminik ajoqusangaatsiarnikuugami. Massakkut 7-5 aallartitsisuussaaq Ivalu. Arsaavataanarlugu. Taamaasilluni AVI pointinnappoq. Ja. Aallartitsisuussalluni Nukannguaq. Tassani aamma aallartitsinermi timi sumut samminersoq apeqqutaalluni aamma arsaq inissinneqartarami. Saavi fejlit tulleriit marluk. Aamma tassa unammilluni tassunga pisoorluni aamma iluarsinniartarnera aamma unamminarsinnaasarpoq unammisartutut. Ida Julia saava. 9-6, GSS 1-imut. Uku imminnut unammisut, imminnut nalunngilluarput. Ukiorpassuarni takusareerput imminnut uku inuusuttunnguugaluarlutik AVR-miut tassa malinnaajuarnikuugami unammisut nalunngilluarpaat. Ja. Aallartitsisuussaaq Nunnu. 7-9. Tassa AVR-miut inuusukkaluarlutik taanna angalaqatigiittarnera unammiartorlutik assut iluaqutiginikuusimarpasikkamikku. Taava massakkut inuusuttuarartaat amerlanerullutik GSS-imi unammipput. Inissilluavillugu. Aila periarfissanik atorluavillugit. Aatsaannguaq 3 meterimooriarlugu Nunnumut taava una kingulleq takusarput Tunummut. Komplementærspillerimik. Taamaammat taasaraat. Kompi. Kompimut tunniuppaa. Aamma diagonalimik taaneqartarpoq. Tassa tukimorlu, tukimut inissisimasartoq. Aamma kalaallisut taasariaqassanerpoq. Hæverip akiata tungaanut inissisimasartoq. Ja. Arsaq angutit unammissat arsaat baanimut pulammat taamaasilluni arsarneq unitsikkallarneqarpoq. Omserve pointitaqanngitsumik aallartitseqqissaaq Nunnu Kreutzmann. Inissilluavikkamiuk, aamma qummoornini torrallakkamiuk. Taava arsartut marluk akornanni, unammisut marluk akornanni inissikkamiuk akunnattoortillugit. Aamma akunnattoornartarami unammeqat aallarialaarluni pissusilersorneq, taava nammineq uniinnarluni inissinnartoortarami, taamaalilluni akunnattoornerit aamma pisarlutik. Suu. Isumaqatigisimanngikkaanik, suaarsimanngikkaanni uanga tigulerpara imaqaanga. Aana. Uani arsaq illuanoortoornerani taamaalilluni Katrinap qeqqaninngaanniit arsaq patillugu iluatsikkamiuk. AVI quleraarluni GSS-ilu quleraaqqasoq naligiilerput. Tassa pissanganaq naligiiffiuniarpasippoq unammineq. Ingammik una aallartittoq isigissagaanni. Ja. GSS-imi aallartitsisuussaaq Henni Ostermann, nummer 3. Aamma aallartillualaavillugu. Tassa taamatut unammisartuulluni unammilluni iluatseqattaarluni nuanniivittaramik. Akiueriinnerit aamma ilaanni sivitsorsinnaasarput suna tamarmi iluatseqattaaleraangamik. Uanilu GSS-ip nummer 12 Ivalup qeqqaninngaanniit patinnera iluatsippaa. Saavikkani, saavigaappaani avataani pimmat taamaasillutik AVI pointimik pissarsipput, tassani aallartitsissaaq Aila Guldager. Tassa Aila Guldager AVI-mi arsamik ingerlatitseqqiisartuuvoq kivitsisartut. Aamma taanna nunanut allanut sinnerlugu unammisartuni. Ja. Peqataasarpoq. Tassa uani Aila akunnattoorpoq siumut aallariassamaarluni kisianni arsaq kiatigussaneraa. Siumut aallariarusunnartarnermik arsamik tunniusseqqittussaalluni, ingerlatitseqqiisussaalluni. Saassussineq iluatsinniassappat. Ja, aamma holdi arlaat ila ukiuni taamanikkut immaqa volleyballtarnissap nalaani aamma isumaqatigiittoqartarpoq. Uanga aallariissaanga, illit una paarissavat tunua. Soorlu taamatut aamma ikioqatigiittoqarsinnaavoq. Ja. Taava akunnattoornerit paatsooqatigiinnerit annikinnerusumik pisinnaallutik. Kisianni tassa aalajangersimasaq immaqa holditut taanna apeqqutaalluni. Aamma taktikkimi allannguinermi aamma atorluarneqarsinnaavoq taanna. Ja, aamma isumaqatigiittoqarsinnaavoq ajunngilaq uanga. Hæverit inissisimasut immaqa modtageqqaariarlugu. Taava kimut qeqqanut tunniutiinnassallugu taava taakku isumagissavaat. Ja. Immaqa ABC taakkununnga arlaannut tunniullugu. Uku oqaloqatigiilluarnerat assut malunnarpoq. Kikkut aamma uku. Qernertut. Ja. Imminut nipitunerupput tassami. Unammisamininngaanniit aamma taanna isumaqartartorujussuuvoq. Taamaasilluni aamma akunnattoornerit annikinnerit pisarmata. Tassa nipangersimaannarluni volleyballtertoqarpiartarunanngilaq. Nipi atortorujussuusarpoq taanna. Immaqa aamma misilittagaqarnertik aallaavigalugu taamatut atorluarpaat taanna nipitunerusumik oqaloqatigiillutik immaqa nilliasarlutik. Illuatungaaniittut Inuusukaaneri imaassinnaammat aamma massakkut pissangalaartut. Ja. Kisianni arsarneq unamminerup ingerlanerani taanna malunnarpallaanngikkaluarpoq. Ja. Tassa ajoqusertoq massakkut taarserneqassanngippat unammisut minutsini pingasuni periarfissaqarput iluarsiinissaminnut. 82, kisianni arfiniliupput massakkut uani assimi ersinnginnami. Tassa GSS massakkut Ida arsamik patitsisarivaat. Illuatungaani AVI Nunnup sakkortuallaanngikkaluarluni kisianni assiisunut pinerani taamaasilluni illuatungaani animmat AVI pointinik pissarsivoq. AVI 13-eraartoq, GSS 1 16-eraartoq. Aallartitsisuuvoq Katrine. Assut tamarmik ataatsimut isigalugu arsaq tiguseriallaqqipput. Tassa afblokeri assiisoq eqqorlugu arsaq tunuani Paninnguaq Larsenimut una modtagningeriaraluarlugu. Markitsip iluatsitaa takanunga teqeqqumut inissitaa. AVI 14-eraarluni. Aallartitsisuuvoq. Qujanartumik GSS 1-imi taanna anisoq ajoquserpasittoq ajorsimanngimmat aana nikueqqippoq. Ajorpasinngilaq. Aallartitsissaaq Eva Frank, 17-14 GSS 1-imut. Tassa maanna tassani Inaluup maluginiarsinnaagaluarpaa Tuiata saamiata tungaanut eqqoramiuk immaqa arsaq anisussaagaluartoq. Ja, tassa Ivalu aamma taanna ukiorpassuarni saavertariaaserivaa sakkortooq. Taamaani Nuummi Inussivimmi sungiusartaramik paani initoorujussuaq. Uani periarfissaq annikinnermik alloraqqaarluni Ivalu saaveraajuttarami. Aamma ippinnalaassaaq. Unammersuarnermi uani nassaarissagunnarsivaa. Ja. Misilittaqattaalernerani aamma inissittaramik. Ja. Paninnguaq 3 meterimik sakkortuallaanngitsumik illuatut tungaanoorinermini akunnakkaluartumik spannimut pisikkamiuk. GSS pointinnaqqippoq. 19. AVI 15-eraaqasoq. Ida Julia aallartitaa sakkukilaartoq. Akunnattoorpasittoq Katrine. Point. Malunnarpoq, ja, uani unamminermi Ida Julia aallartittarnera. Sakkortoorujussuanngilaq akunnattumik. Aamma ukiorpassuit uninnganikuugami immaqa aamma taanna peqqutaasimassaaq. Tassa uani takuarput AVI piumasarigaa timeout tassani immaqa aaqqissuilaarusulluni aalipaat aalajangersimarpasippoq. Pissanganaq qanoq allannguuteqassanersoq. Ja. Immaqaluunniit modtagningimi inissittarnertik allatut inissittariaqalerpaat. Aamma tamakku aaqqissorneqarsinnaagami kisianni soorunami apeqqutaalluni kikkut saavaniinnersut kikkut tunuaniinnersut. Ja. Taamatut aaqqissorneqarsinnaasarami. Tassa suli piffissaq 30 sekundit qaangiutinngitsoq AVI-kkormiut isereerput. Tassa aamma taanna aamma ajunngilaq. Siornatigut siggareerpat aatsaat paanimut isersinnaasarami. Massakkut taanna atorunnaarnikuugami. Uani takusinnaavarsi Ida Julia aallartitsilersoq. Aamma Katrinamut. Ja. GSS-imi. Nangaarpasippoq takunngitsooramikku dommerit taamaasillutik ombold omsavertippaat arsaq iseraluarpoq. Kisianni ilaanni imaannartarami dommerit inissisimanera, arsaat inissisimanerani arsaq tussimappat dommeritut takujuminaattarami. Taavalu aana dommeri aalajangiisinnaatitaanani kikkut aallartitsisuussanersut taamaasilluni ilaatigut Aamma servit pinngorsinnaasarpoq. Aamma taanna unioqqutitsinerunngilaq tassami. Uani takusinnaavarsi arriillinerani Margit qeqqaninngaanniit arsamik patitsinera takanunga titarnermut tunuatungaaniittumut tukkami taamaalillutik AaVE 16-eraarput. GSS 1-20-eraarluni pointeqarput. Uani iseqqippoq taanna aninikoq centeriat Henni. Ja, qujanartumik ajoqusilissimannginnami paarlaateqqipput arsaattuminnik. 17-20. Aallartitsisuussaaq Nunnu Kreutzmann. Nunnu aamma aallartitsinermi springservertaraluarpoq. Massakkut uninngaannarluni aallartitsisaqattaarpoq. Ja. Sakkortulaartorsuarmik aamma patittarlugu arsaq. Aamma ukioq ataaseq sinnerlugu uninnganikuugami Nunnu. Ja. Seeqquminik suliaritinnikuuninni peqqutigalugu. Aamma immaqa qunulaartarnersoq naluara suli genoptræneqqammerami. Kisianni arsartiinnavippaat. Ja. Tassa Margitip anaasat patissilluaraavinnera tassani takuneqarsinnaavoq arsaq GSS-ip unammiffiata iluani nakkarmat. AaVE 18-eraarluni aallartitsisuuvoq Margit Zeeb. 3 meterini. Oj, taqqattaavissuupananngilaq. Inorsilaarlugu. Malunnarpoq imminnut ilisimagami aamma AaVE inuusuttai uku isersimasut. Arsarnermini inissittarnera aamma qanoruna imminut suleqatigiinnera kusanaq. Ja. Unammisut tamarmik eqqarsaatigalugit. GSS-imiittoq Karina Rosing Larsen. Aamma ila suliaritinnikuuvoq, seeqquminik ajutoornikuusoq. Naluara singerniunersoq. Ippassaq unammisaqattaarsuarpoq. Massakkut suli isertinneqanngilaq, imaassinnaammat aamma paarigaat. Aamma inuusuttunnguugami misilittagaqarpiarnani immaqa aamma sipaalaarpaat. Aallartitsissaaq Aila. Inaluk Kaspersen. Inaluk. Arsaq patissinera takanunga teqeqqumut tungaanut inissikkami. Taanna uanga Kaspersen, ja. Inaluk immaqa eqqaalaarsinnaavarput siorna. Pokalimik immikkut tunineqarpoq. Unammineq tamaat isigalugu takutitsilluartutut. Taanna pokali ingerlateqqinneqartuaannarpoq ukiut tamaasa. Taava, ja, ukioq manna kiap pissaneraa taakkua landstrænerit Danmarkiminngaanniit tikinnikut. Taavalu unammisut klubbit assigiinngitsut toqqaanerisigut. Taanna aalajangerneqartarpoq. Taavami aamma I-69-ikkut aaqqissuinerminni aamma oqaatigivaat KVK-mi iserluni ullormut arsarluarnerpaamik toqqaasoqarsinnaasoq. Ja. Iserfissaq KVK quppersaani Facebookimi takuneqarsinnaavoq. Ja. Taava malinnaasimagaanni arsarluartumik aamma sunniit isiginnaartut, sunniuteqaqataasinnaasut taamatut. Ja. Ilaasa aamma una aallaavigigajuttarpaa pissuserissaartoq. Immaqa arsarluarpallaanngikkaluartoq kisianni pissuserissaartoq. Aamma taanna ilaasa isiginiartarpaat. Taamaammat peqataaniaritsi toqqaarusukkissi tamassi tikippaqqisaavusi. Massakkut aallartitsissapput AaVE Aila. 21-23. Itsini qanippallaarneq paninnguaq atornartoorluni. Aamma immaqa arsaq taamaatsillugu pitsaanerpaasarpoq, mianersukannertumik pigaanni ajoqusernissaq. Aamma taama nitsinut ungasitsigitillugu taava ajunnginnerpaajusarpoq qaninnernut arsaq tunniutissallugu. Ja. Taamaasilluni taakku illuanoorsinnaagamikku. Ja. Tassani Paninnguaq Larsen. Arsamik patitsinera anneqaraluarpoq massakkut iluatsippaat GSS. Lopperlugu. Kina Ivalu. Ivalu, suu. Ja. Uani. Uanga assarteqqalaarama. Karoline aallartitsuuvoq. GSS 24-raartoq. Sakkukitsunnguamik akunnattoornartumik Katrine anaagamiuk. Pilerngukkaluarlutik arsaq anivoq. 23-24, Inaluk aallartitsisuussaaq. Aamma tassa unammisartuulluni taamatut asseeqqammeriarluni taava arsaq qulaatilaarsimappat tigoriataaqeriaraluarlugu tunuaniit piareeqqagaluartoq taamaasillugu aamma ajutoortissinnaasarpaat. Taamaammat aamma tamakku arlaatigut aamma isumaqatigiissutiginiarneqartarput sulissutigineqartarlutillu. Ja, uani massakkut Nunnu anaasilluavippoq. Ja. Arsaq tuus outimik taaneqartarpoq. Modtagningeraluarluni arsaq baanip avataanut tummat pissarsiaqaatigaaq pointimik. 24-24 naligiilerput. Aallartitsisuulluni Inaluk Zetzen. Ja. AVE kinguaqqariarluni siuariataarpoq. Tassa uani takusinnaavarsi 25-mik. AVE pointeqarpoq. 24-qasik unammisai. Kisianni taamaasilluni sætini marlunnik nikingasariaqaramik. Pointini marlunnik nikingasariaqaramik. 26-24-mik sætti pissarsiarissagunik. Ja. Ja. Comeback. Comeback-erput AVE. Tassa arriillisinneranik takusinnaavarsi 25-minngaanniit 26 pointinnannerat Katrinep qeqqaninngaanniit iluatsillugu arsaq patikkamiuk. Taamaasillutik AVE arsarneq immikkoortut siulliit pissarsiaralugu. Kinguaqqariarlutik angujartorujussuarlugit sætsimik ajugaapput. Tassa taanna unammineq taama sukkatigisumik nikeriataarsinnaasarami. Ja. Aamma una ilaanni unammisuulluni nukillalaarnarnerpaaq. Nalunagu pointit marluinnarutta tassa ajugaassaagut. Taava timi automatiskimik qanoruna nammineq arriillisut qanoruna eqqissiimisutut ikkaangat qaqeqqinniarneq taanna ajornarseriataartarami. Soorlu oqarputit pointit marluinnaat. Taanna marluinnaapput. Ila, ja, taanna taamatut eqqarsarneq aamma arlaatigut imminut tatigivallaaraartutut inissikkaanni taava en, to, tre ajorsariataarsinnaasarpoq. Ja, soorlu ajugaareersutut imminut, ja, inissilluni. Immaqa taamaanngikkaluarpoq kisianni uagut nammineq misilittakkagut aallaavigalugit. Ja. Taamatut isaasalerlugu pakasagaalluni sel. Ja. Taava aamma unammisartuuniaraanni aamma pingaaruteqarluinnarpoq. Toqqarlugu aamma oqarfigitissinnaaneq. Ja. Una iluarsilaaruk, uani massakkut unamminermi. Iluarsilaaruk, taanna sulissutigissavat. Soorlu ilaasa aamma tigusoortaramikku nikalluallaatigisinnaasarlugu. Ja. Kisianni aamma taakkua soorlu taamatut massakkut periarfissaqarput, taamatut arlaannik iluarsissaqarpat periarfissaqarput taamatut oqarfigitittut eqqarsaatigalugu immaqa itsumik anersaartoqartarluni. Nå, yes, massakkut tullia. Ja. Una pereerpoq qaangiutereerpoq massakkut taava arsassuuvoq. Ja, aamma taanna ilinniagassarujussuuvoq. Ja. Uani eqqaalaarsinnaavarput angutit unammineranni. Ja. GSS unammivaat Aasiaat Volley. Tassani sætsimik ataatsimik GSS pissarsereersimavoq. Massakkut 14-7-imik pointeqarput GSS-imut. Malunnarpoq aamma GSS angutit taava ippassaq holditut arsaqataanikuunngikkut massakkut unammeqataapput. Ja. Ippassaq ataasiakkaat immaqa marluk pingasut unammisaqattaarnermik ilaasartut. Ilagalugit massakkut taava nutaat tassa arsaqataasut, unammeqataasut sinnerini inuttalerlugit. Aatsaannguaq uanga nuisunneqartoq GSS-it qanillisullu unammisut oqaluttorujussuupput træneria allattuilluni. Tassa aamma volleyballimi taanna nuannequtaasa ilaat. Tamaavitta isummagut annissinnaasarpagut, træneri kisimi oqalunneq ajorpoq. Taanna holditut aamma iluarsisassanik iluarseeqataanermik tassami isumaqartarpoq tunniussillunilu nukissamik. Taamaasillutik pissanganarpoq aallartikkunik qanoq issanersut. Taava AVM unammisussat, unamminermi peqataasut tassa taakkooqilerput. Ja. Paarlaasoqarsimanngilaq, ja. Paarlaasoqarsimanngilaq. Aamma taamatullu GSS-1 aamma taamatut aallarteqqilerput. Ja. Soorlu malunnaraluarpoq AVE bænkianut qiviaraanni liberossaminnik piareersimasuutitaqaraluarput. Kisianni suli atunngikkaat. Ja. Kisianni tassa aamma ajunngilaq. Taanna aamma nammineq aalajangissavaat qaqugu liberortik atorusunnerlugu. Imaassinnaavoq kampip ingerlanerani, unamminerup ingerlanerani isertikkaat. Kisianni ja. Isumaqarunik massakkut isersimasut modtagningeriaasia ajunngitsoq, aamma immaqa pisariaqartinngilaa atussallugu. Ja. Kisianni tassa isersinnaatitaavoq. Tassa aatsaannguaq takusinnaasarput GSS-iminngaanniit aallartinneqartoq. Tunuatungaani tiguneqarami taava arsaq aamma tunuatungaaniiginnarluni. Taava tunuatungaaniittut tunniunneqariarluni. Tunuatungaaniittut arsartuminngaanniit patinneqarluni iluatsinneqarpoq. Soorlu taanna eqqartoriigarput nitsinoorniinnarnagu kisianni qaninnerni tunniuteriarlugu. Unammeqatigisamut taamaasilluni aamma saassussinermut iluatsitsisinnaallutigu. Tassa arsaq suli ingerlaartinneqarpoq. Ai. Uani takusinnaavarput Nuka Geisler, Antin arsamik eqqortooramiuk. Tassa taanna aninertut naleqarpoq. Taamaasillutik pointi aamma AVE pissarsiarivaa. Massakkut aallartitsissaaq Katrine. AVE-mi 2-1-imik siuaqqavoq. Ukua aallartinnerat takussavarput aningaasat ingerlallualeriarput qanoq naligiiffiutigissanersoq eqqoriaruminaappoq. Ja. Tassa qilaamut arsaq tukkaangat arsaq anisutut nalilerneqartarpoq. Arsaanik unittariaqartarpoq. Ja. Katrinep aallartissavaa 3-1, AVE siuaqqavoq. Aamma taamatut. Tassa aamma taanna ilaanni unammisuulluni atorluarneqartartoq. Aatsaannguaq modtagningernerluttoq, immaqa eqqoriaqqikkaanni. Ila kukkulaaraanni taanna imminut nangaagilersoorneq takkukkajuttarami. Ja. Taava ilaasa aamma misilittagartuut atorluarajuttarpaat taamatut. Soorlu aamma inuk ataaseq holdit qanoruna. Inuk ataaseq psykiskimik appalaaraangat holdimut sunniuttarnera. Sukkasuumik ja. Pointinik katersissutaasarami. Taava massakkut aalajangerpara Juliup immaqa kukkunerit tulleriiaarpallaaleqimmata GSS sungiusaasuata. Timeout tiorusullugu aatsaat sætti aallartikkaluartoq. Tassa allatut iliorusulluni aalajangersimarpasippoq. Ja. Aamma uagut unammisarallaratta taamatut, soorlu taamatut aallartitsisoqartillugu taava arsaq tigunerluttaqattaaleraanni taava taanna arsamik tigunerlussisoq siullermeertumik tunuarteriarlugu. Taava allanik pingasunik piareersimasoqalertarpoq. Tunorlinngorlugu taanna. Ja. Taava taava allatut saarlerminngaatiusilluni. Ja. Ja. Allatut taava ja. Modtagerneqarsinnaanngortarami. Ja, tassa taanna saarlerniitiusissagaanni ima isumaqarpoq tunuani tioqqaasut tunumut qaangeqqusaanngilai. Ja. Saarliussaaq nitsimut qaninnerpaalluni. Taamaanngippat tunorlinngortoorsimalluni tassa opstillingsfejlit naleqartarluni. Taamaammat ila taktikkimi allanngoriaatit assigiinngitsorpassuupput. Soorlu uani eqqaasat aamma taktikkit atorneqartarpoq. Ja. Tassunga pippat kina taava suut tungaaniissava? Ja. Una qaangernaveersaassavaa, una normu uani inissisimasoq. Ja. Arsaq uteqattaaleriartorpoq. Saaffip. Nitsi attulaartooqattaaraluarluni katersilluaqattaarnerisigut tassa. Akiuuttupilussuupput. Ja. Aamma tassa arnani volleyballti isiginnaarlugu nuannequtaa. Arsaq sivisunerusumik soorlu ingerlasartoq uteqattaarluni. Ja. Taanna aamma pissanganartorujussuusarpoq unammisuulluni. Aammalumi isiginnaartuulluni. Suu. Ingammik taamatut natermik allaatsigisaqattaarlutik. Ja. Arsaq iluatsittaqattaaleraangamikku. Taavalu smasseqattaalertarlugu aamma. Ja. Aappaa aamma smasseqattaartoq kisianni. Touch out. Attorneqartutut dommeriminngaanniit nalilerneqarmat GSS taamaasilluni marloraarpoq. Ivalu Frank, aallartippoq. 6-2 AWI. Pointimik pissarsivoq, tassani aallartitsisuussaaq Nukannguaq. Juliup taktikkia iluaqutaalaarpoq, pointimik ataatsimik GSS pissarsivoq. Taamatut timeout-ertittarput. Massakkut GSS aamma aallartitsisuussanngorpoq. Ida Julia. Ja. Aamma ukiorpassuarni nunarput sinnerlugu angalasarnikuuvoq, inuusuttuaraallunili. Uani maluginiarsinnaavarput AWI-mi. Heivariaq 13, nummer 13-iuvoq. Taava massakkut inissisimaffia aallaavigalugu. Saarlerni inissisimagami. Taamaammat silarliulluni nikuarfavoq saavertoqarnerani. 3 meterimik inalu. Tuttariin. Aamma Aila pikkoriffigigamikku. Tassa arsaattuminnga tunioraalluartoq, ja, atortuarlugit. Ai, uani, første dommeri nalilerpaa arsaq natermut tussimasoq. Taamaasilluni AWI pointimik pissarsilluni. Siammasissumik Aila tunioraasarami. Siaarlugu saassussinissaa. Unnuanneq assit takullugu marluk natermut taasarparput pannakaarniaraluartut. Tassa takutippaat qanoq perusutsiginerlutik arsaq pilerngullugu. Pannakaar tassa imaappoq assak natermut tutsillugu taava arsaq assammut tulluni. Taava, ja, qummooqqilluni. Tassa pannakaamik taaneqartartoq. Una takusinnaassasoq arriillisinnaaneq nummer 3. Assaa blokerigaangami nuersuataartarpoq. Tali assersuisoralugu, assaa, ja, assersuisoralugu matoqqarpasik. Aamma sakkortoorujussuarmik massertut aatsaannguaq takuarput, nummer 3 taanna aatsaannguaq eqqartukkat. Ja. Sakkortoorujussuarmik arsaq patitsisinnaasarpoq. Una aamma takuarput arriillisinnarani arsaq nitsinik toriarluni. Nitsini avalaqqinnerani. Tassa ajunngilaq arsaattup illuanoorsinnaappagu. Kisianni Antin attorsimappagu. Taanna anisutut naleqartarpoq. Arsaq utersaarnerani qanorsuaq utertinneqarsinnaavoq Antin eqqorneqarsimanngippat aammalu marloriaanni attorsimallugu pingajussaani illuanoorneqarluni. Ja. Tassa pannakaaqimmerput Nunnu. Assut Nunnu tunuani tioqqaalluarpoq. Ja. Tingisaartarluni pisarami, angumerisarlugillu. Aa. Hævningi pukkilaarnerani Inalu patitaraluaq nitsinik tuttoq. Dommeri aalajangerpaa. allatut. Ja. Taamaasilluni tassa GSS naammagittaalliorpoq. Aamma paasinarpoq. Nitserami akeraat unammisaat attunnginnamikku. Kisianni dommeri aalajangernini allanngortikkamiuk. Uani takusinnaavarput arriitsusinnerani. Inaluunniit 11 arsamik patitsinerani nitsinut apuinnarami. Ja. Taamaasilluni GSS paasinarluni sisamariarnerarlugit AVI-kkormiut naammagittaalliortut. Ja. Aamma ajunngilaq. Ja. Naammagittaalliorsinnaatitaapput isumaqaruni. Kisianni aamma dommeri ilaanni imatut aalajangersinnaasarpoq aalajangiussani tassa taanna aalajangiusimallugu. Kisianni tassa ajunngitsumik uani iliorpoq. Anfører oqaloqatigineqarput. Taamaasilluni anden dommer aamma oqaloqatigalugu. Taava taanna aalajangigassaa pissanganarpoq qanoq aalajangiisoqassanersoq. Ja. Tassa anden dommerit aamma isigisussaavai. Kisianni aamma første dommerimik qanikkami. Aamma taanna takuneqarsinnaasarpoq. Ilumut arsartup assersimanera immaqa nitsimut apornera. Uani dommeri misilittagakitsunnguugaluarlutik aalajangernera torrak. Ja. Siullertut anfører oqaloqatigeriarlugit aappaattut dommereqatinik isumasioriarlugu tassa aalajangerpoq, ja, imatut pissaagut tassa ajunngilaq. Torrattorujussuarmik aalajangerput. Ja. Taamaalluinnarpoq. Una nummer 3 massakkut tigusisoq. Aamma eqqaasinnaavarput immaqa ataataava. Nukannguaq Ostermann I-69 sungiusaasuulluni arsartuuvoq. Ataatamiit inissisimaffeqarpoq center. Uani takusinnaavarput GSS-ip Paninnguaq Larsen. Takanunga titarnermut inissilluavikkamiuk arsaq taamaasilluni GSS pointinnalluni. Taava arsartut unammisut naligiilerlutik 8-8. Arsaq. Tassa aamma taanna. Fingerslagileraluarlugu sussaaginnarluni uani arriillisinnerani takusinnaavarput. Ala, taava tunuaniittoq aamma akunnattoorluni. Taanna aamma misigisarparput. Sapinngisamik tunuaniittut unammisut taakku arsaq siulleq tigusarnissaannik isumaqatigiissuteqartaratta. Saassussisussat piareeqqaniassammata arsaq pingajussaanik patissinissaminnut. Una kampimi siuliani asatsimi aamma takusarput markit aallartitseriaasiit assut nuannerpoq. Ja. Massakkut GSS point pissarsiarivaa 9-10 aallartitsisussaa Henni Ostermann. Massakkut uani unammisunik tassa markit kisimi taamatut aallartitseriaaseqarallarpoq. Ja. Nunnu aamma tassa pissittarnikuugaluarpoq. Ja. Uani immaqa maluginiarneqarsinnaavoq Aalipaaqqap paanimut qanillilluni oqaluussisarnera. Tassa ukua qernertuaqqat sinaaniittut. Taassuma avataani linja tunorliup tungaanut pisinnaatitaavoq qanillissalluni paanimut pulanngikkuni tassa ajunngilaq. Taamatut arsaattut oqaloqatigineqarsinnaasarput aamma. Uani immaqa Milaas tusaasarsimassavaa gratisimi oqartoqartartoq, unammisaat illuatungaaninngaanniit. Tassa gratisimi oqaraangami isumaqartittarpaa arsaq isaasalerlugu uloriananngitsumik uagut paanitta tungaanukartoq. Tassa uagut paanitta tungaanukartoq ulorianarnani tassa gratisimi oqarajuttarpugut. Taava taamaasillutik inississortarput arsaattut anaasisussat piareerlutik tunuani katersillutik. Taava taamaasilluni aamma tassami oqaloqatigiilluarneq tassuuna ajornannginnerusumik saassussineq naammassisinnaasarpoq ilaanni. Ja. Modtagning paani avataani arsaq pimmat tuus out. Aallartitsisuuvoq suli Henni Ostermann. Aamma taanna eqqartornikuusarput tunuaniittuulluni arsamik saavertoqartillugu timittut Suata tungaani arsaq inissisimarpasippat anilernersoq immaqaluunniit isilernersoq maluginiarlugu uani takutippaa aatsaannguaq nunnup. Taanna malugilluarsinnaallugu arsaq tigunngiinnarlugu. Massakkullu unammisut AGI 12-inik pointeqarpoq, taamatullu aamma GSS 1 aamma 12-arlutik naligiipput. Naligiillutik unammipput. Akornattoorneq uani AGI-mi pisoq pointimik pissarsissutigivaat GSS 1. Tassa Heevari aajuna aallariaraluartoq taava saassussisussaq aamma qisuariareerluni taava Heevari akornattoortillugu. Ajornanngippat Heevarip aappassaani tigusassagamiuk uani aamma tassa. Akornattooqattaarnerit AGI massakkut takullattaarpagut. Immaqa. Tassa taakkunnguit iluamik inissinngikkaanni tassa arsaq mumeriataartarami. Ja. Tassa taanna oqaloqatigiinneq kina akisussaaffik tigussavaa ila taanna isumaqarsuataarpoq soorlu første sætimi eqqaasat. Akisussaaffimmi tigusineq taanna aamma isumaqarsuataarpoq. Isumaqatigiissutillu malinnissaat. Tassa isumaqatigiissut malinnissaat tassa imaappoq aamma tatigineqassooq pinngitsoornani Heevarip aappassaani arsaq tigusussaagaa. Ja, uani takusinnaavarput GSS paarlaasut Karoline Rosing Larsen, Karo, anilluni iserpoq Kulunnguaq Jeremiassen. Taanna aamma ukiorpassuarni volleyballittartuuvoq. Simavoq ukiorpassuit uninngariarluni massakkut utippoq panini unammeqatigivaa holdimi. Ja. Aamma taanna Kulunnguaq fighteritoqaq ila. Ja. Assoruunnikkaaq ilungersortartoq, ja. Piumassuseqarluartartoq. Nipitooq. Aamma paasinartoq. Paninnguaq uani torrallaavittuuvoq arsaq patippaa takanunga narlortumik ammut patillugu arsaq taamaasilluni pissarsiaralugu. Kigaallisinnerani takusinnaavarput. Aallartissaa Paninnguaq Larsen. Kulunnguaq aamma unammisartutoqaq aamma saassussisartuunikuugami uani saassussisartut avallamut inissisimasuulluni. Taava arsaq anaasaramiuk, patittaramiuk, nitsi qulaateerarlugu. Taamaalilluni aamma sakkortuutulumi ammut patittarlugu. Kina Kulunnguaq? Ja. Massakkut AVI aallartitsisuussaaq Katrine, 14-14-eqapput. Malunnarpoq aamma. Ai. Inissilluarussuuvoq Ida Julia aamma uunga teqeqqumut inoqanngitsumut. 15-14 siuarput. Tassa aamma maluginiarneqalerami taakku teqeqqunut inissiigaangamik aamma iluatsitsisartut akunnattoorfigineqartartut AVI-minngaanniit. Taamatullu aamma GSS aamma taamaalisoqartarluni. Aamma immaqa tusaaneqarsinnaavoq ilai oqartarput. Aat immaqa kivitsisartut ungusinnaanngikkaangamiuk oqarajuttarput ny. Ja. Tassa isumaqartillugu allap tigussagaa nammineq angumerisinnaannginnamiuk ny minillialluni tassa isumaqartillugu allap tigussagaa massakkut. Tassa qallunaat oqaasii atortarpagut taakku oqaatsit naatsuararsuusaramik. Taakku kalaallisut oqassagamik nutaamik taava piffissarujussuaq ingerlareertarami. Taamaammat suli tamakku allanngortinneqanngillat. Uskrevne regler qallunaatut oqaatigalugu. Aap. Kulunnguaq aamma iserluaqaaq, tunniuttagai aamma ajunngeqaat. Heevaritut inissisimavoq. Suu. Ja. Massakkut aamma uani takusinnaavarput AVI kivitsisartuat arsaq tiguppagu qeqqaniittumut, soorlu una massakkut tigussasoq, ja, 7 marketsimut tunniuttarpaa sapinngisannik. Ja. Tamaat taava taassuma ingerlateqqissavaa patitsiisussaminnut. Tassa taanna aamma taktikkimik ilaasartoq imaluunniit isumaqatigiissutinik ilaagajuppoq. kivitsisartut arsatsiuppagut sumoorneqassava. Ja. AaVE-mi aallartitsisussaanut Kannguaq. Una håndsavemik taasarparput taanna. Taakkua akuttusoorujussuanngornikuupput. Ja, kisianni aamma takusinnaavarput Nukannguaq tuequteqartoq. Ja. Imaassinnaavoq tuiminnik anniarluni nukissanik sipaarniarlugit saavi taamatut aalajangersimagaa atussallugu patitsisaqattaarnissaminnik immaqa sipaarlugu. Qanoruna, kissassaateqarpasikkami aamma tuia. Kisianni tassa aamma tamakkua unammisartut arlalippassuit misigisarpaat pissutigalugu nukeeqqat tassaniittut immikkut nukkassarneqarneq ajaramik. Taamaalilluni aamma ukiut ingerlaneranni annernarsisaarlutik. Ja. Taava nukkassaqqittaleraanni elastikki atorlugit annernarneq annikilliartortarpoq. Ja. Malunnarunnaariartortarpoq. Ja. Tassa volleyballernermi nukkik uani, qanoq taasarpaat, saatungaaniittut kisimi atorneqarnerpaagamik volleyballimi. Taava pingaartorujussuugami tunutsinniittut nukit nukkassarnissaat. Taakkua tunutsinniittut nukit nukikinneruleraangata anniarneq takkukkajuttarami. Taava immaqa saatungaani nukittuallaarluni tunua nukikinnerulluni taamatut tuimut sunniulluni. Uanga nammineq ajoqutigersuataarnikuuara, tuiluttuunikuuvunga aamma unammisarallarama. Kisianni iluaqutaarsuataarpoq tunua taava sungiusassalluni. Assut aamma taamatut inissisimanikuuvunga. Qassinik massageriartikkaluarnerpugut. Sunaaffa nukkassagassat. Sunaaffa oqimaaqatigiikkunnaarsimasut. Nukit ilaa. Tassa massakkut AaVE arsaq tigoqqippaat. 16-19 Katrina Nitsi aqqusaalataralugu arsaq patitaa. Paani iluani GSS-ip unammiffiata iluani nakkarami. Tukkami. Arsaq nakkartarnerput immaqa tuttarsimassaaq. Qanoq tamarmik atorsinnaarpasikkatsigu. Ja. Tassa taamatut unammineq ingerlaleraangat pissangaanerit suna tamarmi iluatsissinnaasut iluatsinniarsaralugit. Taava ilaanni uisakajaalertooraangatta taamaasillugu arsaq ajutoorsinnaasarparput. Aamma uku inuusuttunnguit Aalipaaraq malunnartumik aamma massakkut aalajangertaarsiiniarluni. Inuusuttoq Pernille isertippaa nummer 16, nummer 7 anisillugu. Immaqa aamma misiliiniarpoq allannguilaarluni. Målin pointinik sisamannik nikingapput. Aamma inuusuttunnguugamik kinguarneq inuusuttuulluni aamma malunnartarami. Ja. Taava ulapilersoorluni. Pissanganarpoq qanoq sunniuteqassanersoq. Aamma Pernille inuusuttuaqqani nunat allanut unammeqataasarpoq. Uku isersimasut AaVE-mi eqqaassagutsigit nummer 6 minillugu sinneri inuusuttuaqqani nunarput sinnerlugu unammisartuunikuupput imaluunniit ilai suli unammisartuullutik. Ja. Imminut ilisimalluarput. Inersimasuni aamma tassa taakkuuppat. Inuusuttuaraasoq nalunngilara Arctic Winter Gamesimi aamma ilaasalereernikuusut aamma Qallunaat Nunaanni aamma unammiartoqataasarnikuullutik. Ja, bruttolandsholdini ilaasoqartarpoq. Kisianni bruttolandsholdit amerlagamik toqqagaannikut taava aalajangersorneqartarpoq angalasussanngoraangamik taakku ikittut. Taava ilai ilaanngitsoorlutik. Ja. Kisianni ja, aatsaannguaq arsaq takusarput, skærmimi ersikkunnaarami kisianni GSS-ip iluatsinniarsarissuaraa taamaammat isiginnaartut aamma nilliarparput. Massakkut AaVE saassussimasut piareersarlutik. Nummer 3 GSS-iminngaanneersoq Henny Ostermann. Iluatsivillugu arsaq. Ja, tassa uani nalornissutigineqarmat. Assai ersikkaluarput, taavalu arsaq aamma attorpasikkaluarlugu. Kisianni nitserpallaarpasikkaluarput. Ja, arsaq. Taamaammat aamma nalornissutigineqarneq håndboldimik taasartagaa tassa ullut marluk nuisillugit. Pointinnassutiginagit nutaamik aallartitseqqinneq periarfissinneqartarpoq. Aallartissaa Henni Ostermann, 21-18. GSS-1-imut. Imminut unammillualaavipput. Ja. Tassa taanna Ailap atorluarpaa aasiit sammivinnik aallaavigalugu ilani tuniorarlugit. 3 meteri kantimut, centerimut. Uani takusinnaavarsi nummer 6 kingusinaarluni pissinnermigut arsaq inortulaaramiuk, taamaasilluni arsaq paani avataani naaviani ingerlavoq. Tassa taanna eqqartornikuusarput timing. Ja. Tassani apeqqutaangaatsiartarami. Aamma sungiusaraangat oqarfigitittarpugut taamatut kingusinaaraanni taava sussat pissinnani. Taava tunuaniittut taanna tigussavaat. Sorpassuupput ilinniagassat, soorlu timersuutinik allatulli ippoq volleyballi. Una. Aappassuit. Una Pernille isertoq inuusuttooqqani AV1 isertuangaarami. Ja. Patitassinneqaqattaarluni tassa ajunngitsumik tassami iluatseqattaarpaa. Ja. Paarlaanera aamma ima taamatut isumaqarpasippoq. AV1 massakkut 19 pointeqarpoq. Aallartitsisuussaaq. Nummer 13, Aila. Ja. Norpi inissillugu position etsimik taasartakkatsinni. Taamaasilluni uani pointit nassatigivaa. Anerpasikkaluarpoq maanngaanniit kisianni. Dommerit taanna aalajangigassarivaat. AVI. Uani timeouternissaminnik. Arriillisinnerani takusinnaavara titarneq tungujortoq qaangerpaa. Ja. Arsaq anisoq. Sungiusaasuat Aali Kreutzmann unikkallarnissamut kissaateqarami 30 sekundimik periarfissaqarpoq oqaluutilaarnissaminnik. Tassa takusinnaavarput GSS 22-raarluni siuaqqavoq, AVI 20-raartoq. Taava AVI timeoutimik qinunikuusoq. Taava massakkut qanoq aaqqinniarnersut paasinarsissaaq. Uani aamma dommeri eqqarsaatigeqqajaaqaara, unammineq nilliaffiunermik. Arsaq, ja, anigaluarpoq GSS, nilliavik iluatsittut nipeqarlutik. Ja. Taamaattoq dommeri misilittagakitsillugu aamma annilaangallutik pissangallutik pisimaguni ila kukkusoornerit taakku pisinnaasarami. Aamma paasinarpoq. Illuatungaani presserneqarlutik aalajangiginissaq pissanganermik akunnassinnaavoq.